Bangun tidur. Angkel. Baru bangun tidur, onti saya. Panggil onti angkel. Onti angkel. Awa. Wih. Tes. Senang. Kibik. Wih, tendangan Keanu. Tiger Wong. Aduh, angkel di itu. Waduh. Mau ngapain? Des. Ini angkel, aduh. Onti angkel. Yuk, kita ketemu onti saya. Baru bangun tidur ini. Gimana kalau ketawanya? Des. Kakinya mana kakinya Keanu? Liatin kakinya dong. Ipik-ipiknya. Coba minum dulu. Senyum dong. Alhamdulillah. Kentut ya. Kentut ya. Terus. Bangun tidur nih onti angkel. Yuk, sama Uncle Nail yuk. Tuh, lihat tuh. Mau minum, tapi jangan dibuang lagi ya. Siapa yang ngajarin buang-buang gitu? Udah, Uncle nggak kasih. Dibuang-buang kok. Des. Nih, onti Uncle, Keanu bahagia nih. Oke, Uncle kasih ini tapi dis. Oke, langsung ke mobil kesayangan. Onti Uncle, ini Keanu nih baru bangun tidur nyarinya mobil. Oh, ini Onti Uncle, mobil kesayangan Keanu. Oke, Uncle masukin dulu ya. Bangun tidur langsung naik mobil. Wih. Tus. Wow. Kiss onti angkelnya Keanu, kiss ya. Wow. Nih, buka onti angkel, maaf ya. Pup ya. Pup ya.
ya itu. Onti Uncle. Pup ya. Kok diam? Lagi pup ya? Ya. Wih. Wih. Alalalala. Apa itu? Alalalala. Oh gitu, goda-godain. Alalala. Godain cewek ya. Itu gaya apa Keanu? Acting. Gimana kok actingnya tadi? Gaya-gayanya, actingnya gimana Keanu? Ya ampun, serius banget. Ini nyetir nih yang jongkol. Kalau udah nyetir nih, matanya kesetiran terus. Ya ampun Keanu, digigit nyamuk. Banyaknya. 1, 2, 3, 4, 5. Keanu, kita panggil Onti dulu yuk. Maaf ya Onti Uncle, Keanu lagi serius banget nih. Seneng banget kamu? Lagi seneng banget? Ya ampun, kita baru bangun tidur nih, berdua tidurnya. Iya. Keanu, cilup. Kiss Uncle dong, kiss Uncle dong, kiss Uncle dong, kiss Uncle. Terima kasih. Senyum, kiss Onti Uncle online-nya mana? Kiss Onti Uncle online. Oke. Wah. Keanu ini pintar nih Onti Uncle online. Iya, terakhir Uncle lagi. Kiss Uncle. Makasih Keanu. Yuk kita panggil Onti saya, yuk. Gitu disayang. Kasih. Panggil Onti saya ya. Yuk kita panggil. Onti saya. Onti saya. Iya. Sini dong. Lah. Apa? Bahagia sekali dia. Onti saya, sini dong. Onti saya lihat nih. Kiss Uncle Nail dong. Kiss Uncle Nail dong. Kiss Uncle. Makasih Keanu. Onti saya. Onti saya. Kiss Onti. Makasih Keanu. Jadi ceritanya itu kan dia tadi tidur sama aku. Terus? Kamu kan lagi sama Kak Paula cerita-cerita kan? Apa? Tiba-tiba bangun, dia langsung bahagia banget sayang. Nggak tahu mimpi apa dia ini. Apa? Yuk ketemu mama. Mama Paula. Apa? Mama, panggil mama dong. Tuh. Hei. Lah. Hei. Tuh. Kiss mama dong. Wih, bahagia sekali dia. Minta kiss Kak, pasti dicium. Kiss mama. Maju. Kiss mama. Kiss mama.
Kiss mama. Malu-malu. Malu-malu di kamera. Karena dia malu. Loh, kok malu sama mama gitu ya? Kiss dulu dong. Kiss dulu. Kiss dulu dong. Kiss dulu. Kiss mama. Kiss lagi. Dia malu banget. Kok malu sih tuh, Papa? Liatin Kiano. Ih, ini Kiano yang botak. Kiano. Itu Kiano botak. Kiano botak. Papa. Senang. Mama. Kiano. Seneng banget Onti. Waduh. Diserang. Langsung diserang. Cepat banget tadi nanti diliatin ininya siaran ulangnya. Mama. Aduh. Langsung di Nih. sini. Mama. Papa. Seneng banget Lagi deh. Mama sama papa lagi Kiano. ditanya sayang. Dia panjang banget loh. Panjang dia. Kiano. Waduh. Kiano. Dia sekali. Apa itu? Mama. Papa. Kiano. Jadi mama sama papanya sibuk ya. Masih kerja. Masih kerja, masih giveaway. Mama. Kianonya di rumah. Sayang. Sayang sama mama. Kabur. Kiano. Kabur, Aku tahu kabur. caranya biar mendekat. Papa. Kiano. Mama. Mama. Papa. Kiano, udah malam. Kalau malam waktunya apa Onti? Halo, waktunya telepon Bobo. Adek, Bobo yuk. Halo. Selamat main jam segini. Coba halo. Papa mau giveaway papa. Coba. Halo, Papa. Ini Kiano nih mau dong giveaway-nya papa. Melon. Coba sayang. Bilangin sayang. Kiano, lagi apa nak? Oke, Onti Uncle. Kiano yang sudah selesai main ya, udah ditutup lagi. Adek, Mama. Waktunya untuk tidur. Siap-siap Bobo. Terima kasih Onti Uncle semua udah nonton. Kiano. Dadah. Kiano, dadah Onti Uncle. Dadah. Dadah Onti Uncle. Bye-bye. Kiss. Bye, kiss. Aduh, ngomong masih sibuk main. Dah. Dadah.